Hello מאטעס. Hello ווי, א פרייליכן חנוכה. א פרייליכן חנוכה. לאמיר גלייך אריינטאנצן. וועלכע פרשה גייט די וואך? לאמיר אריינטאנצן. פרשת מקץ. די הייליגער שינאווער רב אין דברי יחזקאל זאגט אזוי, ויהי מקץ שנתיים שנה, ווי ס'איז געווען מקץ ווען ס'האט זיך געענדיגט שנתיים שנה, צוויי יאר. צוויי יאר יוסף געזיצן אין תפיסה און פרעה גע'חלומ'ט און מ'האט גערופן יוסף און ער האט געזאגט וועגן די חלום, די זיבן פעטע קיען, די זיבן דארע קיען און די הונגער יאר. טייטשט די שינאווער רב אזוי, ויהי מקץ, ס'וועט זיין צום סוף, סוף גלות, פאר משיח וועט קומען, שנתיים, א זאך וואס האט אמאל געדויערט צוויי יאר, ימים, קענען טון אין טעג. א זאך וואס האט אמאל געדויערט צוויי יאר וועט מען קענען טון אין טעג. וואס פשט דערפון? דער רבי חיים וויטאל איז באקאנט האט געפרעגט זיין רבי דער ארי הקדוש וואס וועט זיין, זיי האבן געזען וואס וועט זיין פאר משיח וועט קומען די גרויסע נסיונות, ס'וועט זיין טונקל, ס'וועט זיין ביטער שווער, וואס וועט זיין? האט אים זיין רבי דער ארי הקדוש געענטפערט, א קרעכץ, א גוטע קרעכץ, אין יענע צייט פאר משיח וועט קומען, עס זיין אזוי ווי די שווערע ארבעט פון תעניתים וסיגופים פון אמאליגע צדיקים, דארף זייער מחשיב זיין יעדע זאך וואס א איד טוט היינט, ס'איז מורא'דיג חשוב ביים אייבערשטן, יעדע פיצי זאך וואס א איד טוט פארן אייבערשטן איז אזוי חשוב ווי די עבודות פון יארן, פון יארן וואס האט אמאל געדויערט יארן, קען מען טון אין איין טאג. אין איין קרעכץ. איין קרעכץ. שם טוב האט געזאגט אז א איד קומט אהיים נאך א שווערן טאג ארבעט, און ער געבט א קרעכץ, אוי איך האב נאכנישט געדאווענט קיין מנחה, פון די קרעכץ ציטערן מלאכים און שרפים. יעצט לאמיר אביסל רעדן פון חנוכה, די הייליגע יום טוב חנוכה. אונז האבן שוין גערעדט מיר האבן גערעדט פון אנדערע ימים טובים, פארוואס איז בכלל דא אזא זאך ווי יום טוב במשך יאר איינגעטיילט ימים טובים? ווייל אזוי ווי דער אייבערשטער וויל זייער שטארק connect ן מיט אונז, ער וויל אונז זאל מיר connect ן מיט אים, האט ער אונז געגעבן א colorful picture, און יעדע יום טוב איז א אנדערע color, עס represent א צווייטע זאך, א אנדערע ארבעט, יעדע מענטש connect צו אנדערע יום טוב, ס'זאל קענען זיין excited, activity, action, איז דא ימים טובים. איז וואס טוט דער יום טוב חנוכה אינמיטן א טונקעלע און א קאלטע ווינטער? איז יום טוב חנוכה און אויך פורים, אבער אביסל אנדערש פורים, די צוויי יום טובים איז אנדערש ווי אלע אנדערע יום טובים, עס הייסט אז אלע אנדערע יום טובים פסח שבועות סוכות ראש השנה און כיפור איז א יום טוב, מען טאר נישט ארבעטן, און ס'איז האבן שוין גערעדט ווען מ'האט גערעדט פון שבת, די טאג איז מער לויטער, ס'איז מער, ס'איז א העכערע פלאץ. חנוכה איז אין plain אינמיטן די וואך, מען ארבעט געהעריג, מען זיצט ביי די טעלעפאן ביי די חנוכה לעכט, יא. דווקא טאקע אזוי, דווקא ס'איז א גלות יום טוב וואס איז געשען סוף סוף צווייטע בית המקדש, א יום טוב פאר די גלות, אינמיטן די ווינטער, אינמיטן די טונקל, אין א וואכנדיגע טאג, דארט זאל מען אראפברענגען דעם אייבערשטן. יעצט אזוי. ס'שטייט לשנה הבאה, די נעקסטע יאר, ס'איז געווען חנוכה, די נעקסטע יאר האט מען עס געמאכט א יום טוב, פארוואס נישט די ערשטע יאר? ס'שטייט אסאך ספרים זאגן אז מ'האט געזען, וויאזוי, ווען ווייסט מען וועלכע זאך צו מאכן א יום טוב? ס'איז דא אין די history פון אידן איז דא אנדערע זאכן וואס איז געווען ניסים, מ'האט נישט געמאכט קיין יום טוב, ס'איז געווען למשל סנחריב, געווען א גרויסער קעניג וואס איז געקומען, ער האט געוואלט אויסהרג'ענען, ער האט ארומגעדרייט די גאנצע וועלט, מענטשן וואס האבן דא געוואוינט האט ער גענומען דארט, ער איז געווען קעניג פון די גאנצע וועלט, ער האט געוואלט אייננעמען ירושלים, איז ער געקומען צו לויפן, מען האט אים געזאגט אז אז אויב דיינע שטערן זעערס האבן געזאגט אויב היינט נעמסטו עס איין איז גוט, אז נישט וועסטו עס פארלירן, ער איז געקומען צו לויפן, יעצט מען האט אים געזאגט מען זאל אים אויפשטעלן אויף די מויער, געבן א קוק אויף ירושלים, זאגט מע, די קליינע שטאט, לאמיר זיך רואיג אויסשלאפן, מארגן וועלן מיר עס אייננעמען. זיך געלייגט שלאפן, די מלאכים זענען געקומען און געזינגען שירה און אלע סאלדאטן זענען אויסגעפגר'ט. גאנצע זאך. עפעס א מורא'דיגע נס געווען. ס'איז נישטא קיין יום טוב אויף דעם. פארוואס? ס'איז דא נאך זאכן. וואס חנוכה און פורים יא? ווייל אויב די חכמים האבן געזען די נעקסטע יאר אז ס'קומט די צייט איז דא די ליכטיגקייט פון די יום טוב, האט מען געזאגט אה, דאס איז א זאך וואס דארף בלייבן אויף אלע דורות, ס'איז שנה הבאה קובעים יום טוב, די נעקסטע יאר האט מען געזען ס'איז דא די זעלבע אור, ממילא יעדעס יאר חנוכה קומט אראפ די אור, וואס איז די אור? ס'מיינט צו זאגן נאך א זאך, אז אזוי ווי אונז ווייסן מיר דאך ס'איז געווען א מלחמה צווישן די יוונים און די אידן, חשמונאים, יעדעס יאר איז דא די מלחמה, וואס איז געווען די מלחמה? איז אנדערש ווי פורים, וואס פורים האט המן געוואלט אויסהרג'ענען אלע אידן, איז חנוכה געווען א מלחמה אויף די נשמה, נישט אויף די גוף, וואס זיי האבן געוואלט אידן זאלן לעבן מיט טבע, אונז ווייסט מען דאך ס'איז דא א באשעפער וואס פירט אלעס און טוט אלעס, און ס'איז נישט דא אזאך טבע, נישט דא אזאך ס'פירט זיך, זיי האבן געלעבט א מורא'דיגע חיצונית'דיגע וועג פון פילאזאפיע, אלעס דארף שטימען, אלעס דארף, און צו זאגן אז צו גלייבן אינעם אייבערשטן דאס איז דאך שוין א מיסטישע זאך, דאס איז געווען די מלחמה פון די יוונים, און די חשמונאים האבן געפייט און געזאגט יא אונז גלייבן מיר אינעם אייבערשטן, און דאס דאס חזר'ט זיך איבער יעדעס יאר. פאר מיר דאס מסביר איז איז לאמיר צולייגן נאך א זאך, אזוי ווי אונז האבן פריער געזאגט אז יעדע יום טוב האט א אנדערע משמעות, איז איז די גאנצע וועג וויאזוי קבלה ארבעט איז מיט ז' ספירות, זיבן ספירות, ספירות מיינט numbers, אין אנדערע שפראך איז עס ז' מידות, מידות, ס'איז די מידה פון חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות. ביי ספירה זאגט מען דארט חסד שבחסד, אלעס גייט מיט דעם. און די ימים טובים איז אויך איינגעטיילט, אז פסח איז מער א חסד, אהבה'דיגע, א ליבשאפט'דיגע יום טוב איז חסד, יום טוב פון חנוכה איז הוד. וואס מיינט הוד? הוד מיינט לויבן. און טאקע דער יום טוב, אזוי ווי פורים איז געווען אויף די גוף, אבער איז מאכט מען סעודות און מען עסט, און אזוי ווי חנוכה איז געווען די מלחמה אויף די נשמה, לויבט מען און מען דאווענט מיט די רוחניות'דיגע זאכן, מען זאגט הלל חנוכה, איז די טיפקייט פון די מידה פון הוד, פון הוד, וואס אונז דארף מען ארבעטן חנוכה צו מתקן זיין און אויסארבעטן, איז וואס הייסט לויבן דעם אייבערשטן? לויבן דעם אייבערשטן מיינט אז איך זע איין אז אלעס טוט דער אייבערשטער, איך בין מיך מבטל, איך בין גארנישט, איך קען נישט, און און איך געב אלעס איבער און איך זע אלעס ליגט אינעם אייבערשטן. לכאורה וואס הייסט דאס איז די מידה פון הוד, חנוכה, יעדע איד ווייסט ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, דאס איז די גאנצע זאך, ס'איז א פשוט'ע זאך. but מען דארף אריינגיין מורא'דיג טיף, דאס איז די ארבעט חנוכה. איך ווייס, איך ווייס ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט, דו שפירסט עס, דו לעבסט עס, דו ווייסט עס פאר א זיכערקייט אז ווי נישט ווי לעבן מיר דאך אין א וועלט וואס איז זייער באהאלטן, ס'איז, לאמיר זיך נישט פאפן, ס'איז זייער באהאלטן, מיט וואס איז דאס די שטערקסטע באהאלטן? אז דער אייבערשטער האט אריינגעלייגט אין די וועלט א חידוש וואס הייסט א מענטש וואס האט א בחירה, וואס קוקט אים מורא'דיג שטארק אויס, ער טוט אלעס, ער האט מצליח געווען, וואס הייסט דו זאגסט אים ער האט א גוטע ביזנעסמאן, ער איז גוט, ער איז פיין, יא, ס'איז שווער אים צו זיין. איז דאס איז אונזער ארבעט, טאקע טאקע, מען דארף אבער רעדן טויזנט מאל דערפון אז אונז מען איז זיך מבטל פונעם אייבערשטן, אונז פאנגן אן צו לעבן מיט א טיפקייט, אונז זעהן מיר אז יעדע זאך טוט דער אייבערשטער אפילו א זאך וואס אונז האמיר געטון איז האט דער אייבערשטער מיר געהאלפן איך זאל קענען טון, און אויב ס'איז דא אמאל א מענטש האט א פראבלעם נישט מיט זיין בחירה נאר א בחירה פון א אנדערע מענטש, יענער האט אים וויי געטון, יענער קען אים העלפן, נישט קיין חילוק וואס, נישט דא קיינער קען דיר נישט העלפן, קיינער קען דיך נישט וויי טון, קיינער קען דיך נישט טון גוטס, קיינער קען דיך נישט טון שלעכטס, דאס איז א זאך וואס איז יעדן טאג נוגע, איז ווען מ'זאגט אז מ'דארף ארבעטן מיינט מ'דארף אנפאנגען זיך צו קאכן דערמיט און ס'זאל אריינגיין אין די genes, ווייסט איך מיין, איך קען גארנישט, אלעס איז דער אייבערשטער, דאס מיך אזוי לויבט מען, אזוי קען מען ריכטיג לויבן. דאס איז געווען די מלחמה חנוכה און דאס איז און דאס איז וואס איז אונז ארבעט מיר זאגן א שיינע רמז אויף דעם. וואס צינדט מען מיט אויל? עס איז געווען די נס פון אויל פון א olive, א איילבירט, א זית. א זית שטייט אז מען עסט נישט קיין קיין זיתים קיין olives נאר אז מען גיסט אריין אויל, ווייל ס'איז קשה לשכחה, מען קען פארגעסן עס לערנען. קודם דארף מען לערנען אבער. האבן וואס צו פארגעסן. האבן וואס צו פארגעסן. און פארקערט אויב מען עסט אויל, זאגן וואס מען קעטשעס, מען עסט אויל, אויל איז יא שוין זייער חשוב, דאס מאכט מען זאל געדענקען די לערנען. ס'איז די זעלבע זאך אליינס, די גאנצע בריאה איז אזוי ווי די זאך, פון דרויסן, פון דרויסן איז דא א טבע, פון דרויסן איז עס באהאלטן, פון דרויסן זעט מען גארנישט, אבער אז דו נעמסט דעם זייז, דו קוועטשסט עס אויס, גייסט אריין וואס איז טיף, זעט מען אין יעדע זאך, דאס איז וואס מיינט פארגעסן, פארגעסן מיינט פארגעסן פונעם אייבערשטן, און מען גייט אריין טיף געדענקט מען פונעם אייבערשטן. און אויך איז חנוכה פאר יעדע איד אין יעדע מצב, אזוי ווי אונז האבן געשמועסט אינמיטן טונקעלע ווינטער, אינמיטן די וואך, מען צינדט די מנורה נידריג, שטייט פתילים ושמנים שאין מדליקין בהם בשבת, אזעלכע מיני אויל און קנויט וואס מען טאר נישט אנצינדן שבת, מדליקין בהם בחנוכה, חנוכה מעג מען יא אנצינדן. איז דא א טייטש אז אפילו אזעלכע נשמות וואס שבת רעדט שוין אויך נישט צו זיי, מדליקין בהם בחנוכה, חנוכה קען זיי קען זיי אנצינדן. און וואס זוכט מען אנצוצינדן? די נשמה פון א מענטש ווערט אנגערופן א לעכט, נר השם, א נשמה פונעם א לעכט פונעם אייבערשטן, נשמת אדם איז נשמה פון א מענטש. איז דארף מען ווען מען צינדט אן די חנוכה לעכט אינזין האבן אנצוצינדן די נשמה. יעצט אז מען פארשטייט שוין אביסל אז ס'איז א טיפע זאך און מען דארף עס שפירן, וויאזוי קען מען צוגיין צו א מצוה אויף א וועג זאל אריינגיין אין די ביינער? יעצט אויב מען טוט נאר די מצוה אליינס, מען גייט אנצינדן די חנוכה לעכט, וואס ס'דארף קומען מיט פארדעם זיך אנגעגרייט, דאס איז א מורא'דיג א וויכטיגע זאך, אז צו שפירן א טעם אין יעדע רוחניות'דיגע זאך איז דא א condition. דארף זיך אנגרייטן צו דעם. וואס הייסט זיך אנגרייטן? אנגרייטן מיינט וואס אונז טוען מיר יעצט, מען לערנט פון חנוכה, מען רעדט פון חנוכה, נאך וואס מען לערנט טראכט מען אריין אין דעם, און מען, אה, מען גייט שוין צינדן חנוכה לעכט, מען טראכט שוין אפאר פאר איך וויל שוין גיין, אה, מען וויל, מען וויל, און ווען מען צינדט האט מען אינזין, אה, זאל עפעס אויפטון פאר מיין נשמה, ס'זאל קנאקן מיין ego, צוזעצן, איך האב נישט גארנישט, אלעס איז דער אייבערשטער. פארשטייסט? קומט ווען ווען דו טוסט עס איז שוין האט עס שוין א אנדערע עפעקט, א אנדערע עפעקט. איז ספעציעל און אונז רעד מיר א זאך אז מען דארף טרעפן די טיפקייט, אז מען וויל אריין גיין טיף אין א זאך קען מען נישט גיין צו א זאך און מען גייט עס א טון פערטיג, מען פרובירט זיך, מען גרייט זיך צו, דעמאלטס גייט עס אריין טיף. שטייט א, איז דא א מורה, א באקאנטע באסיין אז מ'רעדט פון חנוכה איז שיין איבערצוזאגן, ער זאגט אזוי, פאריגע וואך די סדרה שטייט אין פסוק ויהי און ס'איז געווען כעם שלוש חדשים, דריי חדשים, זאגט ער ס'גייט ארויף אויף חנוכה וואס איז דריי חדשים נאך תשרי, און די ארי הקדוש זאגט אז די ס'ענדיגט זיך די הייליגע טעג, די לעצטע איז אזוי ווי חנוכה נאך, ציט זיך נאך אויס, חנוכה ענדיגט זיך אזוי ווי די, ס'איז א המשך פון די הייליגע טעג. סתם א איד האט מיר געזאגט אמאל א זייער א שיין ווארט אויף דעם. ראש השנה יום כיפור די הייליגע טעג שרייבט מען ביים דאווענען תשובה ותפילה וצדקה מעבירין את רוע הגזירה. שטייט אין מחזור תשובה שטייט צום, צום מיינט פאסטן, ותפילה שטייט קול, א קול, און צדקה שטייט ממון, געלט. וויפיל איז קול בגימטריא? ק' איז הונדרעט, ו' איז זעקס, און ל' איז דרייסיג. איז 136. וואס האב איך יעצט געזאגט קול? צום איז איז 90 די צדיק, מ' איז 40 איז 130, און די ו' איז 136, און ממון איז אויך 136, אלע דריי איז די זעלבע. אויב מען רעכנט אויס אלע דריי צוזאמען, 136 דריי times three, קומט עס אויס 408, די ווארט זאת, זאת איז ז' איז זיבן, א' איז אכט, און ת' איז 400, איז איינס, צוזאמען אכט, ז' מיט א' איז אכט, און ת' איז 400, 408, זאת. בזאת, מיט די דריי זאכן וואס מ'טוט יום כיפור, איז צום כל עמום, יבא אל אהרן אל הקודש, קען אהרן אריינקומען יום כיפור, מען איז זיך אריין אין קדשי קדשים, דער פסוק גייט ארויף אויף דעם. איז זאת חנוכה, די לעצטע טאג פון חנוכה, דעמאלטס איז די זאת, ענדיגט זיך די הייליגע טעג. איז דא די די בת עין אזוי, ויקם שלושה חדשים, געווען דריי חדשים פון די הייליגע טעג. ויאמר ליהודה, מען האט געזאגט פאר יהודה, עס שטייט דארט יהודה, אבער יהודה איז אויך מרומז דעם אייבערשטנ'ס נאמען, ווייל אין די ווארט יהודה שטייט, די י' ק' ו' ק' ליגט אין יהודה, די אות איז, ויאמר יהודה, מען האט געזאגט פארן אייבערשטן, זנתה תמר כלתך, די אידן וואס הייסן דמתה לתמר זענען צוגעגליכן צו א סמר, צו א טייטלבוים, כלתך איז דיין כלה, און זיי הייסן מיט די כלה פונעם אייבערשטן כלה קרויה בנימה, זנתה תמר כלתך, די אידן האבן געזינדיגט, און נישט נאר זיי האבן געזינדיגט, וגם הרה לזנינים, זענען געווארן צוגעבינדן, זענען זייער שטארק צוגעקלעבט צו די עבירות. ויאמר יהודה, האט דער אייבערשטער געענטפערט, אזוי סתם זיי זינדיגן? הרצועה ושרף, מ'דארף זיי שטראפן. האבן די אידן זיך פארענטפערט, האבן די אידן געזאגט, נא, ס'איז נישט אמת, אונז זעמיר, אונז טו מיר עפעס, אונז פאלן מיר אמאל דורך מיט עבירות, אונז קען מען דורכפאלן, אבער נישט ממש הרה לזנינה, זעמיר צוגעבינדן צו די עבירות, לאיש אשר אלה לו, דאס גייט ארויף אויפן אייבערשטן, אנכי הרה, איך בין צוגעבינדן נאר צום אייבערשטן. ס'דא אמאל גלות, גלות, יא, מיט פרנסה ס'דריקט, פאלט מען דורך. האט דער אייבערשטער, און און זיי לייגן צו, די אידן לייגן צו, הכר נא למי החותמת והפתילים, זעסט דאך יעצט חנוכה און די חותמת גייט ארויף אויף די אויל מיט די פתילים מיט די קנויטן, זעסט דאך אז איך צינד חנוכה לעכט, איך וויל טון, איך וויל זיין נאנט צום אייבערשטן. ענטפערט דער אייבערשטער צוריק, ויאמר צדקה ממני, זאגט דער אייבערשטער, אידן זענען גערעכט, כי על כן לא נתתיה לשילה בני, איך האב נאכנישט געברענגט, שילה מיינט משיח, שטייט ויחי עד כי יבא שילה, על כן נתתיה לשילה בני, איך האב נאכנישט געברענגט משיח, אונז זענען אין גלות, און ס'איז זייער שווער, און ס'איז זייער טונקל, און ס'איז זייער קאלט, און זיי פאלן דורך, די אידן זענען גערעכט. איז איז אבער מיט דעם וואס אונז האבן פריער געשמועסט שטימט עס זייער גוט ווייל ווייל דווקא אין אין די שווערע גלות וואס איז טאקע אזוי אזוי שווער און און טונקל איז איז קומט די חנוכה און און שיינט אריין און פלאמט אויף און ווארעמט אן און ברענגט אונז ארויף צו א level אונז זאל מיר אונז זאל מיר אמת'דיג שפירן אז עס איז נישט דא עפעס אנדערש ווי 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 דער אייבערשטער. לאמיר ענדיגן מיט נאך איין ווארט. ס'איז דא א אזוי, ס'איז דא א מחלוקת בית שמאי און בית הלל, וויפיל לעכט מען צינדט חנוכה, די בית שמאי זאגן אז מען פאנגט אן מיט אכט, און די צווייטע טאג זיבן, און די דריטע טאג זעקס, מען גייט ווייניגער, די בית הלל זאגן אזוי ווי אונז טוען מען פאנגט אן מיט איינס, צוויי, דריי, פיר, און די אכטע טאג איז אכט. וואס איז די טעם? די אין די שפראך פון די משנה הייסט עס פוחת והולך, די בית שמאי זאגן אז מען גייט ווייניגער, און בית הלל זאגן מוסיף והולך, מען גייט ארויף. זאגט ער ס'איז דא, ווען א איד וויל זיך נעמען צו אידישקייט איז דא א שאלה וויאזוי פאנגט מען אן, סור מרע, איך הער אויף צו טון שלעכטס, focus אויסצורייסן די שלעכט, אדער עשה טוב, איך פאנג אן צו טון גוטס, איך פאנג אן צו טון מצוות. בית שמאי זאגן, פוחת והולך, דארפסט ווייניגער מאכן די קאקאש cake, ווייניגער מאכן די שלעכטס. בית הלל זאגן מוסיף והולך, מען דארף מען דארף מאכן מער די גוטס, מער מאכן די גוטס. וואס איז די פראבלעם פון די וועג? אויב גייט מען מיט סור מרע איז נישט גוט, פארוואס? ווייל ווי נישט ווי ביסטו יעצט busy מיט שלעכטס, די יצר הרע קען זיך נאכאמאל אריינכאפן, האסט נישט ווי, ווען דו טוסט גוטס דעמאלטס, אונז פסק'ן מיר אז מען דארף טון מער גוטס. און נאך א זאך, ס'איז דא די באקאנטע בית יוסף'ס קשיא, די בית יוסף'ס קשיא איז אז די ערד האט מען געטראפן א קריג לעכט, ס'איז געווען שוין א נס אז ס'איז געברענט זיבן טעג, די ערשטע טאג איז געווען גענוג, די ערשטע טאג איז נישט געווען קיין נס, דא אסאך תירוצים, איין תירוץ איז אז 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 עס איז געשען א נס חנוכה, יא, עס איז געווען א, מ'איז געגאנגען אין מלחמה, שטייט אז עס איז געווען רבים בעד מעטים, ס'איז געווען אסאך מיליטער קעגן ווייניג, דאס מיינט אז אז די חשמונאים די אידן זענען געווען ווייניג און זיי האבן געווינען, איז דער אייבערשטער האט עס געמאכט special מען זאל זען דאס וואס פעלט זיך אויס חנוכה, מען זאל זען אז ס'איז נאר דא באשעפער אלעס פירט דער אייבערשטער, ס'איז געווען א מלחמה, דאס מיינט אז עס איז נישט אז זאלסט דיך איינרעדן אז דו האסט עפעס געטון, א מלחמה געווענליך יא, באט ס'איז געווען אויף א וועג וואס מ'זעט קלאר דער אייבערשטער, רבים בעד מעטים. איז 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 וואס געשענט ווען א נס? א נס, סתם אזוי האבן מיר געשמועסט דער אייבערשטער איז זייער באהאלטן, ס'איז א באהאלטענע וועלט, דאס איז די וועלט. א נס זעט מען אפן, א נס. אבער ס'געשענט דאך נישט יעדן טאג ניסים. די תכלית פון א נס איז, אה, יעצט זעסטו שוין? יעצט פאנג אן צו זען אז די טבע איז אויך די אייבערשטער, זע אז אלעס איז דער אייבערשטער. איז דאס איז די מאכט מען זיבן טעג חנוכה ווייל ס'איז געשען א נס. נאר איין טאג לייגט מען צו ווייל יעצט זעט מען שוין אז די טבע, פאר די טבע אליין, פאר די דרך הטבע, די ערשטע זיבן איז פאר חוץ דרך הטבע, און איין טאג פאר די דרך הטבע זע איך שוין אויך דער אייבערשטער. Wow, thank you Matas. See you in the next one. Peace.